kami bo civilian se. Hingke a borok no protection rwi oro army rok bad bad bisingo daityo rijak hinwi chini lukurokni obo sungmung. Hingke a army rok ni bad bad bisingo tamo bagwi borok daityo ni. Borokno army tangwi protection, o borokno tangwi army protection rwi tong. Abo kaisa lukuni sungmung. Tini oro mungsa wngwi thangkha khe, o je bom phatimani kebni sago eba khe mungsa wngwi thangkha khe, aboni dai sabo nanai. A borok sabo oro phainai, a bom no khitarnai borok sabo, saboni borok abo chini sungmung. Jotono gathering khlaijak ebong basoni station narwgwi tongo. Phiyaba yang bwskango hwnkhe duita bom khitarkha, ekta perkha tei kaisa perya kho. Abo jodi kwlai thangkha hwnkhe abo perkha hinwi sao. Obo pre-plan mafik borok se chini bon no tabuk hwnkhe o borok manjakha wanjwi. Bo gari bisingo, gari bwskango gari o habwi tongkha. Hwnkhe tabuk je obo to public je babe je hari kwbang oro 15 hoite 20 hajar borok. O borok rok tamo wngkha mun jodi o bom peri thangkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk obo peri wngwi se jodi khitarmani jodi abo kaisa to perkha, tai kaisa jodi o buthubo jodi perkha hwnkhe tamo wngkha mun. Oro sotro bongo khainani bagwi nai o bwskango omo hai khe khiklai phaikha. Tini obo wanjwi bo sahos, omo hai sahos twi bo omo hai khe phaikha, omo hai khe aswk risk naharwi phaikha. Oro BSF gari rok tongo, 20 gari hinwi samani 50 gari hinwi sakha borok bo. Borok bo miya thana tongmani thang malailiya, o phungni 4ta o thana tongmani thangwi malailiya borok bo. Borokno bo rohorna rohorya, rohorna rohorya wnglai chwng uansukmaya wngwi tongkha. Borok kaisa gari buya, kainwi gari buya. Oro bo borok 20 hoite 50 ta gari wngnani hinwi sao. Hwnkhe borokno chwng tai kisa tongwi nai, 12ta ni pore phano chwng twrwk twrwk sarukgani hinwi uansugwi tonglaimani. Tabuk omo hai wngwi thangkha, tabuk oro bomo hai khe chwng control khainani, abo chwng leaders rok chwng oro bwskango phai agoklaijak, chwng control khainani chesta khainai. O wanjwi no chwng romwi phano bono ma tongnai, oro jodi romwi bulai toklai wngkha hwnkhe oro sampradayik da wngwi thano, abo bo chwng ma uansuknai. Bo omo hai khe je risk nahar phaimani abo kintu chaya. Obo bo rang manwi da phaikha, na kebono huskani bai da phaikha, obo belai khe uanama sisa, obo todonto khainani dorkar. Hambai. Sir, kaisa kok silchajak bai je BSF rok se abono kaisa jowan phati rwo hinwi. Naidi abo BSF rok to bahai khainai abo. Hai bo chwng naiya no BSF rok to borok to peace maintain khainai rok borok. Borok peace ni bagwi borok kaisa jaga thang tongo borok. Borok to obo hai tam khainai, bong thani to sob kisu no ba ready bongni wngkha se tongo. Tei to khainani kok ya ta abo. Hai phano chwng nainai abo bo bahai khe abo tamo kha. Uttejito wngmani abo khe bobo hai. Abo chwng tabuk nainai abo bahai khe phaikha, boroni phaikha abo. Abo jeta naimani abo just panic khainani bagwi wngkha na abo. Emon temon kichu ya abo tabuk chwng abono nai tongo tabuk, abo bahai khe phaikha, boroni phaikha. Chini oro BDDS team rok phaikha tabuk, abo nai tongo tabuk. Abo bupti bum, sir? Abo just abo yak bai swnamna abo sikrinani bagwi se, abo emon temon nukya, abo je nukmani ta, tabuk se jora nukmani hwnkhe abo details chwng nainai abo tabuk. Thik ase, thank you. Chwng borok bai kok salai tongo. To peaceful no choli tongo tabuk. Chini borok adequate force tongo. Chwng borok bai kok salai tongo tabuk. Tabuk to borok to borok ni songkha onek kwbang, hai diba? Chwng nai abo peacefully paithung, jete kuno obono twi kuno law and order problem no twi. Hwnkhe sir, saringni 6ta jora no abo hai khe tonnai or lama. Tabuk to chwng borok bai kok salai tongo, aboni age de chwng.